Nangona izifundo zalonyaka zithe zaphazamiseka ngenxa yentsholongwane yeCorona nenkqubo yokuumiswa ngxi kweenttshukumo kweli, abafundi bebanga leMatriki balonyaka bazilungele iimviwo zabo zokuphela konyaka. Bangaphaya kwe-79,000 abafundi bebanga leMatriki kwiphondo laseMpuma Koloni ekulindeleke ukuba bachophele iimviwo zabo. Ukanti isebe lemfundo esisiseko lithi lilindele ukupaselwa ngomyinge we-80% kulo nyaka. Intatheli yeli jelo Lirato Fekisi unabisabanzi. Ndiyazibusela kuni namhlanje sikwisikolo esebanga liphezulu iKwazakhele High School apho abafundi bebanga le-10 bebhale iimviwo ze-English bathi belilula kwaye nangona bekunzima kulo nyaka bazophumelela. Masithethe nabafundi ababini, uMzoli noLusanda. Masithethe ke bhuti, namhlanje nibhale English, uthe xa uthetha namba eli phepha noko belilula. Eli phepha belilula siswam, and intle kakhulu into yoba masiqale ngeli phepha kuba isusala neyokoyika sikwazi usetlisha kakuhle kule exam yethu. Bezikhona ii-challenges kulo nyaka, ufunda online, ufunda ndingabona ootishala face to face nani. Bekunjani ufunda ngexesha le-COVID ezimatric class ka-2020? Siswam siselulutsha kodwa ke uluxhakaxhaka luye lusibhide phaa naphaa, and nento yongabonani nootishara isichane kakhulu because nalapha anyakeni lo wethu sesalahlekelwa ngutishara wethu osititsha i-physical science. Wena Lusanda, bekunjani uba ulahlekana notishala wena, especially utisha ufunda i-science ebaluleke kakhulu apho kwimfundo zeni? Bekunjani uluza utishala ngeli hlobo ngenxa ye-COVID? Bekubuhlungu kakhulu because utishara we-science besifundisa kakhulu kwaye ubingoyena befuna siphumelele. Ubingoyena uzama kakhulu kwesi sikolo for grade 12 learners. Wena Mzoli, unethemba kuba nangona bekukho iingxaki ezininzi ezidibene ne-COVID kunyaka nizophumelela njengeklasi ka-2020? Ndinethemba kakhulu siswam ngoba ekuqaleni konyaka besingayinayo ilaa themba uba soze sibuyele esikolweni sifunde, kodwa yenzekile ke loo nto. Naku namhlanje besibhala iimviwo zethu. Ndinethemba kakhulu uba sizoqhuba kakuhle kulo nyaka singu-matric 2020. Abo ke abafundi besikolo sebanga eliphezulu iKwazakhele High School besithi nangona bekunzima kulo nyaka banethemba ukuba bazophumelela.